Иштта сан нана Ӏайваьлча, там бешка помогать деш. Иштта ладно, вид. Аса биликам шаю. Салам алейкум, со Намиска вахар ву. Ме 8 шо ду. Тадим нахан вожа тӀалас. Вида бок, откетинира сесигам то. Да, нахан отношение хан. Отношение свидание дика ханит. Ана вожа вожич. Иштта адам, гиш адам, та муна, та паника дох, та приход туахайчи, иштта, сен приход туайди, иштта, сана вожа тӀал, са 21 дочи, а вида бох, открыт инирас. Алхамдулиллах. Ас худо, са муъушчин, шада гота дукхашнамо. Ак, даван та иштта, вида йос, та сайг воланчи, вида, вида, да вида як. Та цун адам иштта, да ача ховшо тус, адам вида якъас, вида йокъас, вида сан йокъушу. Цу бери гадек хуш ма дийт бери гадек. Сун хайт. Тангшна бери гадек. А, уф. Намана боча ходац. Тунда тат боча. Помогать докъас. Эти гамаю. 239 прописка у. Хьан хӀун дийр дара, цомгуш долчу берашна интернет йоккхуьйту, цу чу гӀулане гӀо доккху, царна лечени йойту, ахча гулдоккху. Ну, делахь, гӀо деш ву кхара массарна. Сада ву хӀинца и вац нагаш дерг. Дабонч богдан массарна хӀинца дагаш дерг, дабонч даш хабанаш. Иштта память хилла суд дайднирас. Всё. Вай цу дакъа мега олу. Ас дакъа мега олу. Дакъа иштта цу дакъа. Цхьа муха дан, диканиг дан дац, цхьа нахана уьш дерг дан. Или цхьа хир, или цхьа помощь еш дац. Цхьа цомгуш долу берийн вада воде. Это помогать деш иштта. Иза нана йохса. Иза ваца деш, шаьш дӀадоккхум хетий. Как обычно, хӀунца дерг ма дийк скоро. Шаьш дӀадоккхум хетий. Ас ца боху. Да, давай, киди да, ладно. Вот так, алхьамдулиллах. Нохчий, ша нохчий вихуш. Ша нохчий вихуш хан вес. Тамуан, танан, та тапиху, туахайчи. Ша дӀадоккхум хетий хан тӀе вес. Нахана дика хӀума дан деза. Ша дика вехийта деза.